Mohon maaf lahir batin. Ah, iyo, samo-samo, Mak. Ah, minum Rio? Yo, ado tu. Yo, sabuk salah ado. Ah, jus pokat lah. Jus pokat? Ya. Pokat indak ado. Jus tomat lah. Tomat kosong lah. Cappuccino cincau. Itu bana tak ado. Ah, kopi susu lah. Kopi susu. Ah, kopi lah ado sakatiak, susu pun tak ado lah. Kan samo jo indak tu. Teh manih lah, ndak? Teh manih lah ado. Ah, tu lah itu. Kalau teh manih lah itu. Ah, itu salah. Makanlah ko lo. Ade, ade. Mabuek sabanta. Jadi, Mak? Ah, ya. Bara sendok teh, ya? Teh tu ndak basendok lah. Nyo barajuk udah tu lah. Bamasuak ci. Oh, namo jeruk apo tu ya? Iyo. Celup ya? Ah, celup, celup. Oh, iyo, iyo. Gulo bara sendok ka lagi ya? Saro barang lah. Nyo agak san. Agak saja? Ya, agak san. Tapi jan manih-manih bana. Ya, ado minta 5 sendok bagian. Oh, indak, tu manih beko nah. Sakatiak san. Sendok lah, sasendok. Sasendok? Ya. Deh, abih aia. Aia bana tak ado lah. Ya, kok ndak ado aia? Tu ah guno mak nanyo teh ka den tadi. Gulo, minyak, ko sagalo macam ni, aia ndak ado, ndak ado aia agak sakatiak. Ko den tacakek memang makan kue ah. Ndak lo tacaliak tadi tu. Galon sudah kosong lah galon. Lah. Tak nak magih dia minum, mak, nak mau dia tu. Dah, pulang lah.